Nyob zoo os, nyob zoo na. No ces wb tuaj saib teb. Ua koj txiv lub pob tsawb ko. Tuaj saib teb na. Tej ntoo ces tuag ploj tuag plwg zoo no xwb. Tseem nyuam qhuav cog ces xyoo no nyuam qhuav cog ces tej tsob me me li no na. Txiv ntoo zoo no tas. Tus paj qhuav tas. Zoo cov no ces tsis tau noj. Ces qhuav du lug no. Li no ces tsis laib noj lawm. No ces cov nws qhuav li cov no na. Tej tauv no yom, qhuav nkig nkuav li no. Ua hmoov tas no xwb. Hmoov no na. Ces tshuav kiag tus kav no xwb ces cov no ces tsis laib noj lawm. Daim hnub ib kuv thaij, es kuv tus me ntxhais wb mus thaij ntawd mas yog qhov niag loj zog nyob rau sab, rau puag tom peb lub zos qub lawm. Qhov ntawm no ces yog qhov uas wb qhov es wb yuav na. Qhov no ces yog wb li tiam sis wb yuav qhov ntxiv nyob rau pem no thiab. Lab tuaj nram koj them tsis tuaj koj tuaj xwb koj mus koj mam los. Ntoo luaj li no xwb na, tej tsob zoo no tuag ploj tuag plig xwb. Pem tej no ces toj roob siab siab li, tej paj cua muab nplam qhuav tas thiab ib nrab los kuj kub tshav tuaj deb deb ces pem no roob qhuav dej ces tuaj tsuag tsis tau tshuaj thiab ces zoo no tas na. Txi tau tej lub zoo li no tiam sis kub hnyiab tas thiab lub no ces tsis tau noj thiab na. Kub hnyiab lawm. Tej tsob no ces qhuav qhuav li lawm xwb lauj. Xyov yuav thaum twg mam laib noj. Thauj mus rau puag nram qab teb ntawd lawm, nram rau hauv tsob puv luj tsob txiv mib hauv na. Kuv mus nrad los kuv los tsis tau ces kuv tsis mus. Laj laj los li ces los tsis tau na, nyob no xwb. Wb tsis nco qab nqa hnab tuaj de taub ntoo ces wb hais qhov no, ib pliag coj mus de taub ntoo qhwv rau hauv wb nqa mus hau noj lawm. Koj txiv ncaj nrim ces koj tsis cia nyob nws los tsis ncaj no. Nkawd cov nkawd twb tsis tu ne. Nkawd cov nkawd twb tsis tu ko ne. Tab nkawd twb tsis tu nkawd cov. Nkawd txiav thiab. Nkawd tab tom nyob tod. Ob peb tsob loj loj saum no los ib yam na, qhuav paj tas tsob nram tog ntawd ces yeej tsis tau hlav li. Hlav tej lub ntsis xwb ces ua los cov paj tau qhuav tas. Tsob pem toj no ces kuj qhuav du lug na. Cov no ces nws tsis yog tseem nyoos na, cov no ces yeej qhuav tas nkig nkig li os. Nkig li tej tauv no na. No ces nkig nkuav na. Tshav ntuj kawg ces nkig tas. No ces nkig tas li na. Pem no ces nyob rau sij hawm no ces yuav tuaj tsuag, yuav tuaj tsuag tshuaj los kuj laj thiab na. Tsis muaj ib qho dej nyob qhov twg tsuag tshuaj li na. Tsob hauv tuag thiab koj txiv. Tsob ntawd na. Tsob me ntawm qhov av liab liab ntawd na. Ua cas tsob no zoo no lawm, tawm tawm roj ntau luaj. Kuj tshav wb yuav mus no rau nram qab no. Puag nram qab no los rau tom ntej no ces mam li los nce toj rov qab los lawm. Qhuav tas du lug lawm xyoo no ces daim teb no nyob deb deb txoj kev los phem phem nce toj zoo li puag thaum ntej kuv twb thaij ib zaug peb tuaj txoj kev phem phem pob zeb ntawd. Ces daim teb no nyob deb deb thiab ces zoo no ces ntshe tsis tau tau li os, ob peb no ces txaus xav. Qhuav lub no cas cog na. Qhuav thev tsis tuaj na. Tus no cua hlob. Mus no nram qab no, mus no, no rau nrad nqis taug os. No ces nce tau no rau pem roob na. Nqis taug no rau nram qab. Wb mus no nrad ces pam rov nrad rov qab los. Kub kub tshav tsaug zog thiab. Peb lub zos nyob puag tim no na, ib tuaj tid tuaj na. Xov tooj xwb ces rub tsis tshua pom los, tsis pom zoo, rub ze ces pom tsis zoo lawm. Peb zos yog lub tim dawb vog tim no na. Wb tuaj txoj kev dawb dawb no tuaj na, wb tuaj txoj kev dawb dawb no tuaj ploj rau nram no. Ploj puag nram no ces yeej tuaj tau hav nram no, tuaj rau hauv no ces tuaj rau puag nram kwj ha no mus tuaj deb tshaj plaws nram no tuaj na. Tsis yog tuaj txog los nram kwj ha txawm nce roob tuaj os. Deb tshaj plaws. Peb lub zos nyob tib ua pom zem zuag xwb na. Zem zuag xwb. Pom tsis zoo li os. Tab sis tuaj tid tuaj ces tuaj deb heev. Peb plaub caug xuab moos li tuaj txog. Mas haj yog lub caij ntuj qhua no na, yog tias caij ntuj no ces tej thaum tuaj ib xuab moos ntais tej mam tuaj txog. Mus hauv no, tus nram qab ces wb mam li los rov nram qab los na. Cov ko nws loj, tus nws vau nws xwb los as, hlav xwb los as, yuav cas tuaj. Txiav ceg ob ceg no ko, kom txhob vau lawm, kom nws sib zog es nws txhob vau rau nram ko lawm. Txiav ob ceg loj no tib si lawm as. Ob ceg sab nram no na. Txiav zog ob ceg qes zog no tib si, txhob txiav ceg tom ko mas. Tsis ne, lawv teb tom ntej na. Nyob nws ko na. Txiav ob ceg no, txiav ob ceg ko mus. Cov no vau dawj hauv paus no na. Hauv paus dawj no ces yuav muab txiav no kom vau nce toj, yog vau nce nqis tau no ces tsa tau ces. Txhob txiav. Koj tsis txiav ceg sab tom no tau, tsis txiav ceg ko. Ob ceg no kab lias muab no tas. Cov ntoo no ces nyom no kab lias muab no tshaj li thiab ces tsis zoo nkauj li. Nkauj li. Muab cov kab lias no no muab txiav mus na. Koj txiav txiav ceg qhuav no, ceg sab no qhuav na. Muab ceg qhuav ntawm no na. Tsam no mas rov qab nce toj no rau pem roob lawm. Ces wb nce roob mus. Tej tsob ntoo no ces kab muab no tag. Tej tsob no koj muab txiav kom ib riam ko mas yeej yuav ntshua ceg lawm tom ko koj txiav. Ho tsis raug raug mas yuav ntshua rau tom ko no, qhov ko kuv tsom tsis khov no. Tau yuav koj xwb. Koj muab thau tag, nce roob mus pem roob lawm, tam no mus dua zog. Peb no ces ho muaj neeg hlawv tuaj xwb na, muaj neeg hlawv tuaj ces vaj tsev nyob deb deb ces tuaj txog ces yeej dua toj lawm, yeej tsis paub yog leej twg hlawv li na. Thov kom tib neeg txhob pob, txhob lam tuaj hlawv teb ua dog ua dig. Tais paj ncw kawg nkaus tab sis tshuav tag tsis pom ib lub neeb li. Mob mob rau cov ntoo. Dej tag, yuav luag ntog roob lawm. Yuav luag ntog roob. Yog tsob tom ko twb muaj peb lub daj daj lawm. Tsob tom ko ne. Tsob tom ko siav peb lub sub. Muab qhuav paj tag tiam sis tsob no txi tau ob peb lub lawm. Tsis txi ntau los lam txi li tsob no thiab ces os, twb zoo siab lauj. Txi li no, siav siav. Nyob txi txi, txom thaub khaws. Lam khaws lawm ko ne, lam khaws lawm, khaws coj mus ziab peb noj mus. Khaws tau ob peb lub no. Twb tau. Twb qhuav thiab los ces yuav qhuav yam ceeb ne. Yog nraud tsis tuaj tsuag xwb los yog yeej yuav no na. Paub. Yam ceeb them no ntshe tuaj tsuag kuj yuav zoo no li kag. Mas sau kev kev sau los cov. Sau los cov zoo no thiab mas. Tsam wb tsis tuaj tsuag yom. Pov peb pauj ntsis koj mam khaws txog hnab tsho. Yog pem no de pem tag no. De kiag. Lub thiab tshuav ib lub, ntawm koj de de tshuav ob lub. Pem toj no ib lub thiab. Pem saum koj tes thiab. Tsis txiv xyoo ua li ob peb lub no tau thiab los. Ua yog no li xwb.